Anahan le túd féinach began fáirt sleabhain agus caiith himimeóí dul dathí ar sin buideteach agus buite go maithan san na stig agus dhécha seo a chluiseach fachta go mainin duine chuir a gáthige tá painttime se aige ach a bheith lethe se chun Corcoran mórrán na bra ar a bhersa tróna Ultan Harney is se fáirtí lá Parker seolta go halaíonnta go siúd agus mátá agus tó go leutha go Blackley Conor McHughach luiseach a réist an fer Eric Lowndes dulta chun talúnach tá McHugh gána dhéann agus dhécha sin de féinte go lánta tá stop chuir leis an luiseachta Smith a réist teachanta go dtí Corcoran leabhlacháltas beag gnuch fachtas digantá agus bheith Smith tucha chun talún agus kick éirice cabhair dé chuirtha de Roscommon. Ja, agus is tóla ní raibh de Horta éigent. Agus sé ceann do bheith mar sin fearrthar fanníar na sínsúla go na héis seans fan éad a chúiseach suas. agus sé Donny Smith a hócaig sála an gúil páirde agus an saiste go tána febanna ar fada go nail scoilí an trosa agus tamlín beag a chahastigi ge agus tána cholí a ríist Lowndes an sa fíorsceoch ge sin hécha sin de fes steach a Macklin McHugh sa agus an cholí déana ge chimead ó choras take ar neasóg bfu sé trícin na chitóig McHugh go dtí más an chóir a chudimar go dtí seo de chúnarm ba gcuideach sé an ceansa thar sé drasnáin anna faointe go dó.